Titl an oberenn a zo Le banc des lançons. Les lançons se zo pesked bihan-tout a vev e diabarzh an traezh. Ha klasket vez gant pesketourien evit, evit stagañ ar peskig. Tapout pesked all. Setu, evit tapout pesked all. Paradiged. Ya, ma, ma trugarez. Se dreist evel ur reportaj Ya, vidéo. hag ar pezh a gomprenomp dirak an oberenn-se eo dedennet Henri Moret gant ar gweledva, kentoc'h gant ar gweledva eget gant an dud. Hag e fin an diskouezadeg, pa vo echu an di, pa vo echu ar bourmenadenn 'barzh an diskouezadeg, ho po komprenet eo e oa disajet war-zu ar gweledvaoù eget gant an dud, war-zu an dud. Livet 'neus tud o labourat, met ket a-dost, ha bepred a-bell. Penn-ar-Bed d'un tu, Morbihan d'un tu all, se zo war-dro ar Pouldu, neuze etre an daou vro. Pa oa, pa oa digouet Henri Moret e Pont-Aven er bloavezhioù, er bloavezh 1888, 'noa kavet war al lec'h Paul Gauguin ha tud all deus ar memes strollad. Eñ oa pinvidikoc'h eget Gauguin. Neuze gouest e oa da feurmiñ un atalier war vord an Aven ha degemeret 'neus meur a wech livourien all deus ar gêriadenn evit labourat gantañ. Neuze en ur vezañ tost deus an arzourien all 'neus kroget da brederiañ, da ijinañ, da ya, da glask un doareoù all da livañ. Hag er mare-se, tout ar strollad-se a oa levezonet gant Bro-Japan. Dizoloet o doa skeudennoù, skeudennoù moullet adalek plankennoù engravet. Hag ar skeudennoù moullet e Bro-Japan a oa disheñvel deus skeudennoù graet e Bro-C'hall. Hag an dra disheñveloc'h eget, eget ar pezh veze graet amañ, en ur vro-mañ, a oa ar mod da dresañ ar gwez. Ar gwez, hervez kentelioù, kentelioù klasel, ar gwez a dlefe bezañ ur vein a-bezh, a c'helle bezañ gwelet e-kreiz pe war vord ar gweledva, met bewech ar gwez a dlefe bezañ en e bezh. Ne vefe arabat troc'hañ troc'hañ penn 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 ar ar wezenn, arabat troc'hañ kostez ar skourroù. Hag amañ, gwell a rit ar pezh a zo bet livet gant Moret, levezonet gant ar Bro-Japan, peogwir amañ n'eo ket vez ket gwelet an uhel deus, deus ar vein. Hag ouzhpenn-se, ouzhpenn an elfenn-mañ, e vez komprenet eo cheñchet ar mod d'ober gant al livioù. Ar wech-mañ, al livioù vez lakaet a-blaen hep, hep klask ober hep klask faire, faire, faire des modulations avec la couleur. Il y a, il y a soñj ho peus deus la baie des Lançons va pa vez sellet ouzh la baie des Lançons e vez gwelet mat-tre ez eus diforioù etre pouloù-dour, poulouig-dour pe an traezh, an traezh glib, an traezh serr. Amañ eo diaes gwelet an diforc'h. Etre an dachenn-mañ hag an dachenn-se. Neuze, se, ar mod d'ober evel-se a zo, a zo bet anvet gant Paul Gauguin ar sintedegezh. Le synthétisme, ar sintedegezh. Hag ar sintedegezh a dalv n'eo ket ret tresañ hervez ar gwir, Dav e vez tresañ dre an eñvor hervez ar pezh a zo bet gwelet ganeomp 'pad an devezh hag ur wech distroet d'ar stal d'an atalier e vez treset ar pezh a zo chomet en o eñvor deomp-ni.